Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malombil ba Buletin Ukas Iban 6 September 2021. Batang berita lemai tu, Opis Tanah enggau Survey JTS Sarawak enggau Universiti Teknologi Malaysia UTM udah nyain sempekat pemereti ati MOU ba Kunsil Negeri Sarawak sehari tu tadi. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pengawa nya deka ngemunka kerjasama numbuhka makmal satelit JTS UTM ari Saum Teknologi Pengelandik Latih enggau Pansik. Ya, ini adalah satu kolaborasi yang saya fahamkan pertama di antara Universiti Teknologi Malaysia dengan sebuah agensi kerajaan untuk mereka meningkatkan lagi cara-cara dan pendekatan baru dalam kita menguruskan hal-hal tanah, termasuklah penilaian dan juga struktur tanah dari sudut perancangan. Selalunya ada pertindihan dari sudut penggunaan tanah, umpamanya di antara pertanian dan juga pembangunan bandar. Sebab itu kita mesti melihat daripada kajian yang menyeluruh dalam kita menguruskan bidang-bidang tanah ini. Ia berjaku munyinya maya au media udah berjadi ke Hari Innovation ngau Integriti Tanah ngau Survey Sarawak HITS 2021 sehari tu tadi. Datuk Patinggi Abang Zohari Megak madah kerjasama bala ke berpengelandik ari UTM ngau agensi perintahnya megak dekat nyungkak ketikas pemangsa negeri ari pengawak berkawal ngau tanah kelimpah betapi engau pandemik COVID-19. Kalau kita tidak berinovasi, tiada R&D, tiada inisiatif untuk meningkatkan prestasi perkhidmatan, mungkin kita akan mengalami krisis yang kritikal untuk berhadapan dengan situasi pada ketika ini dalam keadaan pandemik COVID-19. Alhamdulillah, seperti yang selalu saya katakan, kita sudah bersedia dengan keadaan ini. Sebab itu saya sering kali menekankan perlunya aspek pendigitan perkhidmatan dan penggunaan teknologi terkini agar perkhidmatan awam sentiasa dapat dicapai oleh rakyat pada bila-bila masa di mana jua kita berada. Berita nangkan ketu, servis kios ATM patut digagak ke bak pasar Debak ngambil ke bisik dikena lebih 15,000 ikut peranak pelilih Debak. Kabar Kunsil Negeri Adun Saribas, Muhammad Razi Sita Mada, kelimpah tubuh rakyat dia majak mayu, servisnya berguna nyerumbak macam bengkak pemansang benuan digagak bak pelilihnya. Yang mada sekedar hari pemansang ke benuan digagak ianya projek Jalai Suri ke Tui. Kok ia penemu projeknya tidak ngemuntang ke penyawah pejalai hari 40 km ngagai 9 km dekat nyungkak ke penatai pemisik rakyat lebih agi bak perkara dagang temuai. Ia berjaku munyinya ngagai ukas mai diranda udah ke ngabas palan ke diperambu alai ngadu ke servis ATM di berguna serbaguna komuniti Debak ngau Dewan Perpaduan Debak empai lama. Nambah kejakuk ia Muhammad Razi megak madah ke projek Agropark Saribas ke digagak berpelilihnya belak dekat ngerembai ke agi pengawal ekonomi rakyat dia. Berindik hari perkaranya yang ngarap ke bank baka Agrobank oleh nimbal peminta rakyat ngagak servis ATM bak pasar Debak. Bak program bukai, Muhammad Razi udah datang nganjuh bantu barang pemakai ngagai peranak rumah panjai ngau kampung Melayu Debak. Peranak genturung menuanya belum berjalai ke atur mindah bertagang diterit ke PKPD. Pemberi 360 kambut barang pemakainya megak datai ari Kaban Parlimen Betong disuak ke ia empai lama tu tadi. Pemberi kesebaka engau penyampau 630 kambut belak diberi ngagai peranak Kampung Tui, Kampung Medang engau Kampung Serabang. Peranak Gunturung Pendiau tu belak benuan berjalai ke atur PKPD. Bak berita nangkan ketuk, Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngomain Asal ke Megak Adun Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiu Yu di Perbasa berjadi Kepala Empal Baru Kolej Vocational Miri sehari tu tadi. Kolej Vocational Miri Siti Ari 6 Kolej Vocational bak Sarawak ianya di Kuching, Betuang, Matang, Sibu ngau Bintulu. Pengawak ngelekat ke papan palnya nyadi ke pengeransang nempak mayu hagi pengereja pengawak tingembuan pengelandik di Sarawak. Maya nya mega, Datuk Sebastian Ting bisi nyuaka geran projek mit menua pesisir MRP RM50,000 ngagai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG Kolej Vokasional Miri dikena nyaup mayar tambang nembiak buding bunglai kediri ngagai kolej. Berita diteruska enggau enam pintu bilik di Kampung Semeralot nerima bantu barang pemakai ari Adun Sadong Jaya, Aidil Lariwoo sehari tu tadi. Pemberi nya dianjung lalu disuaka Ketuai Kampung Semeralot, Mahdi Lee ngagai penerima. Adun Sadong Jaya ngarapka pemeri nya tau ngelempungka mimit penanggul ke ditapi sida ti benung bejalaika atur bepekul. Sida mega meri jaku terima kasih ngagai pementas Adun Sadong Jaya ti udah nganjungka sida bantu barang pemakai nya. Berita di Betong, Komiti Penyaga Penusah Sitak JPBB Betong besaup enggau Palan Servis Adun Bukit Saban udah datai nganjung bantu barang pemakai ngagai peranak rumah panjai Nanga Penebak Layar kemari. Bantu nya diberi ngagai 12 pintu bilik rumah panjai nya. Tuai Rumah Tayan Gani ngarika sida serumah meri jaku terima kasih ngagai perintah ke udah nganjungka sida bantu sehari nya. Ba program nangkan ke nya, Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas sekali agi meri fingertip pulse oximeter ngagai Opis Pengerai Betong. Pemeri nya disuaka pengari Palan Servis Bukit Saban ngagai Pegawai Opis Pengerai Sitak Betong Doktor Johnny Pangkas. Nangkan ke nya, JPBB Betong enggau Palan Servis Bukit Saban neruska program ke sebaka ngagai 35 ruang bilik di Sungai Langit Layar, Betong. Tuai Rumah Bantan Jerman ngarika sida serumah bela ngenataika jaku terima kasih ngagai pementas perintah ke udah meri sida bantu barang pemakai. Di Limbang, Stesyen Petronas Limbang udah datai meri bantu barang pemakai ngagai peranak Rumah Manggi di Kampung Menuang Baru ti bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD sehari tu tadi. Pengawa nyuaka bantu ngagai 25 tuai ruang bilik rumah panjai nya dipenyadika Manager Stesyen Petronas Tapan Lidos ngagai Pegawai Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Limbang Wan Hasif Wan Jamari. Tapan maya dirandau madah, pengawa nya sebagi ari tanggungpengawa rama korporat CSR sida nyaup mensia mayuh ngelempungka penusah ti datai nuntung. Nangkan ke nya, Jelita Majang ngarika peranak Rumah Menggi meri jaku terima kasih ngagai pemeri nya ti tau bendar nyaup sida maya bejalaika atur PKPD. Agi nampung batang berita alai 11 tuai ruang bilik KAR nerima pemeri ba program Mindef Prihatin nengah Opis Pekara Veteran JHEV enggau Gerempung Veteran Soldadu Tasik Malaysia, PVTLDM, Sarawak kemari. Ba program ke diatur tiga hari berunggu nya, 73 kambut bantu barang pemakai disuaka Komiti PVTLDM Sarawak ti betuaika Presiden PVTLDM Sarawak Muhammad Ruslan Sain Abdullah ngagai penerima. Pemeri nya diberi ngagai peranak di genturung pendiau Kampung Keranji, Kampung Sungai Lundu, Kampung Serayan Baru, Kampung Tembaga Melayu, Sematan, Tambah Landeh, Pedawan enggau Kampung Sarik Puncak Borneo. Muhammad Ruslan mega madahka program ke sebaka deka ditandu di Lawas, Limbang, Miri, Bintulu, Sibu, Serikai, Beladin, Sri Aman, Batu Niah, Mukah, Betong enggau Meludam ti dikirum ngena bas. Naka tu dulu Belitin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malombing enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tu dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.